Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei padeih tangmei Lent nthaek nai tingmei khou hei nangniw ta Khrista zanc khou ruina saengthuan riulou e. Heikumna aniu hei ta gaychamv kingchamlou di khou, khatni Poubauhmei ruina meic kaguayna khou chuzaenghmei, neihla zaeng gaymei khatni lunghlaicmei lungning tiiloumei sw diu tho. Poubauhmei rui nangniw ta bam duanglou kandiu. Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei theilana paloupui tuang e. Luk kabamv 15, karian 1 khou rui 3, 11 khou rui 37. Maan kanmei Nac Mpouh latgiam. Dikha kakhamei nunc khatni nuanmei nunc kalat nking khang Jisu daeng khou guang bam khwan e. Khoutei Pharisimei nunc khatni riakdanv dinhmei nunc tanglumna, Mipu hei nuanmei nunc ta laalou e khatni kaniw lev tu ncham bam e, twna sa the. Khoutei Jisu rui mi latgiam hei sa the: Meic gaanv khat pu nac mpouh kanei nai khwan e. Kumna alaumeipu tei rui, Apu, atuang dam tei tii tho, twna kapu khou sa the. Khoutei kapu rui katuang lan tei kanei khang zatlou the. Mi tangv asan makna, alaumeipu tei katuang naimei guay zualana dumei kandih akhat thangc tat kan the. Mi khoutei kamei kapham lungna katuang syan guay piu ngam the. Katuang naimei guay piu ngam pwkhou, mi kandih kapwm khou tei nap kou dai nkoumei guang the. Kumna kamei tu khang mak khe. Kumna mi kandih tuang dilungmeipu gaanv khat daeng khou phi tu khang guang the. Khoutei guakgi khang laupuk thangc ndiulou the. Khoutei kamei ndap langna guaktak tei sini tunina ning pat the. Kummei tiki meic gaanv khatna rui sini kakhang tiilou mak khe. Kamei kaba thay guang dat pwkhou kamei rui sa the, Apu bangc nunc tei thu tu ngam zang ngam makna lung bam e tiki, mi khou hei ai thu ndapna thei nina bam e. Ai thauna apu daeng thangc tatna kumna sa ni the, Apu le, ai Ravguangc khou ni nang khou ni nkhuay the. Ai hei nang nac mpouh twna laalou khang biu makmei di the. Nang bangc akhat ta kumna swlou pu diu tho. Kumna kamei thauna kapu daeng thangc tat the. Kata dusi thangc kapu rui phaeng how lana kata mpeyna nzian the. Kamei kanac ta pakriu pana pamna kaput the. Khoutei kanac tei rui, Apu le, ai Ravguangc khou ni nang khou ni nkhuay the. Ai hei nang nac mpouh twna kaw khang biu makmei di the, twna sa the. Khoutei kapu rui kabangc nunc khou sa the, Pheychuan kathan tei katumcna latpatna kakhou piulou tho, kabaanc khou baanrun rulou tho, kumna pheythuap ni tituangclou tho. Kamei gaymei guaysi tei latguangna daw tho. Ngai di khou kalam thu, mi anac mpouh hei theihmei khou rui ring dat the. Maan kanmei khou rui phutow dat the. Kumna kaniw ngai thau the. Mi ganv khou tei ganvthayhmeipu tei thu laupuk thangc bam khwan e. Kamei kakaidaeng guang pwkhou syansian khwang khwang alamh bammei khwan chu the. Kumna kamei kabangc gaanv khat ta kawna, Tabui sw bam lana cho? twna than the. Nang kaina guang dat tina, kamei gayna guang dat the twna kamei gaymei guaysi tei nang pu rui daw lana the, twna daw the. Khoutei kamei kalung puam the, kumna kainung gu ni mak khe. Khoutei kapu patna katan thiam the, Zauclo, tingkum hei san ai bangc kumna nang siam ruai sw guang the, neih khatna sini nang latliam kan mak ge. Tiki nang pammei guay le ngai nchamh tho twna ziulauna sini tiilou zat mak ge. Tiki nang nac pu hei rui nang tuang lan guay mangsangmei nunc le swmaan ngamna guang dat tiki kamei gaymei guaysi tei kakhang dawlou bui ni. Khoutei kapu rui sa the, Abungc le, nang thu adaeng khou bam tat bam tuang de. Atuang naimei guay hei nang tuang di the. Tiki aniw neihlana ngai nina the, kalam thu nang kaina hei theihmei khou rui ring dat the, maan kanmei khou rui phutow dat the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Ravguangc ramzian hei adih dai kan tu cho? Akhatni aniu ta hei di kamzian kan tu cho? Aniu tualiammei zaeng ruina thei bam khwan sini, Khrista tuang ringcthau datmei khou tw ruina aniu tei hei zauzianlouna gulou the. Ephesians chapter 2, karian 4, 5. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei sai kaina guay thiu, asei padeih swmei Lent tuang nthaekc nai tingmik khou hei aniu guay ruina kai guang datmei khatni ngalanc guang datmei tuang theme khou aniu matat cham khou, mei tuang hei matat mak khou hei reyliangmei tuang, palou rey kanmei tuang tei aniu zauc chamlou khou, Joshua ruina hymei tuang gaychamv khou tei aniu palou khou, Joshua ruina hymei kabamv panguh khou tei aniu pa pi kang khou hei kumna pa tow e. Israelmei nunc ruina Egypt khou bang swna zak kanmei tuang, ryanra kanmei tuang, akhaengmei tuang dam tei luai guang the. Khatni kaniw ruina sipung ram khou, tazik ram khou, tingkum hei zu maeng tat kanmei tuang kaganv tei luai guang the. Heikum bi zaeng khou ruina taw thu, Kanan kandih, kandih gay kanmei, khuaydui khatni guaynoudui luangpui ram tei guang tang the. Heikumna Ravguangc rui tiiloumei tingthay puanpu tei tuna neihla di khou, akhatni kaanv pat ping hei tei ngai di khou twna Joshua ruina Israelmei nunc khou karian kan tuang e. Heikumna mei khou ruina laatow nimei aniu tabui tuang tei cho? Khrista ruina aniu nuan guay tei hei lagalou khang, kai gang dat diu khang aniu ta kauh e. Heikumna nthanmei tuang Mass hei, katmei tuang dam hei, aniu ni Israelmei nunc neihlana katmei tuang dam, Passover kaanv pat ping ngai, ngai kasuina ngai kan kumna, chamdan swna, chamdan kan kumna aniu ni asei hei katmei tuang dam tei laa suina laalou de. Palou kaneimei khou tei, nthanmei Paul ruina aniu maansei kaguayna khou kadihlou da re. Kamei ruina Corinthianmei nunc khou hymei ganv khou tei heikumna salou kan e. Samei kiu thu, Ravguangc ruina mei kaguayna tei hei guat swna, kandihmei mbaanv kaguayna tei hei Khrista paan khou rui guat sw khang kamei ruina tiilou the. Lunghlaicna guang dat diu khang tabui cho tiki, karanv tei tat kan the. Zauclou kathanc tei guang dat the. Thowkumhmei Khrista khou bammei kaguay thu damcthanhmei di the. Heikum bi zaeng ruina aniu ni rih ngammei tuang, theihmei ta rih ngammei tuang swan tei aniu ni laa khang karam khou, tabui cho tiki Khrista khou ramh kaguayna nai e. Heikumna aniu ruina gaychamv gospel tuang Luk rui hymei gaychamv 15 tei aniu pa pi kang khou, asei hei kana mpouh maan kanmei tuang latgiam tei aniu ruina pa tow e. Mi tuang latgiam khou aniu laatow nimei tabui ti cho tu thei, kana mpouh ruina kapu khou ramh sw ramh sak mana, ramh siat sialou tho, ramh guay akhang tinimei dam tei ti tho, apanty khou sinsw nimei ti tho twna nei pi kang khou tei, kapu ruina tizi e twmei tuang tei swlou mak ge tiki, nzianna kana khang tei kadam tei tiilou the. Tiilou bi kang khou kamei ruina katuang dam guay tei, katuang ramh guay tei, naimei kaguay tei, meic kai khang zuanc ngam nina, syan phungc nina, kandih baih thangc pak ta kan the. Kandih baih thangc lungc lina, anmanmei tuang ram lung lungcna, kummei thei mbaanv tuang ram gay, mbaanv tuang neihlamei, tuzangmei khou kummei lungmei khou tei lungc bam khwan e. Tiki mi kandih khou tei nap kou dai kou tipi zaeng khou ruina, ryanramei, tingchatmei, katuakmei guang tipi zaeng khou ruina, kakhang ryanramei guang the. Kapammei nunc rui kata zauclou mak khe, nduanglou dat mak khe, syan mak khe, pheybaanv piu khang mak khe, tingsik the, ryanra the, ndap the, tari the. Heikumbi ganv khou kamei hei tabui tuang swlou khou ni twna, phitu phizang khang, ganv khat kai khou nei tina, katei hei guak gi khang tiilou the. Guak tak sini tuni thau the. Mi ganv khou tei kaba thay pat pi kang khou twna salou e. Kaba thay pat pi kang khou, kapu hei adi gay kan tu sini, kapu hei adi zian thay kan tu sini, kakai khou bang hei zu naimei guay khang tindaplou mak ding e, titarilou mak ding e. Kabang guay ruina hei zumei nunc khang tei kapu ruina samei kiu thu, titu tizang khang kumna naina bam khwan e. Hei guay tei matat pi kang khou kamei lunghlaicmei lungning, ngalanc guang namei lungning nai khwan e. Heikum tina, kaba thay pana kapu khou nai kan e. Ai kum sa ni the, apu daeng tha ai thauna tat kan ni the, tat lana, apu le, nang ta khatni Ravguangc ta ai nkhuay the. Nang bang twna kaw khang biu makmei tei hei laalou dat ro. Nang bang ta kumna ata swlou dat ro twna kamei sa ni the. Kam thaumei kan khou kalung khou mpeyna neihlamei ruina padik khwan e twna ai thu salou ni e. Tabui cho tiki kapu nzianmeipu ruina katei hei phaeng pheng phaengna bam e. Ana hei tabui nunc guang dat puni cho twna phaengna bam khwan e. Mi ganv khou tei kapu rui phaeng cha rap bammei ganv khou kana guang datmei ta howna kamei nzianmei padik the. Kalung khou hei kana twna pheybaanv puat paruat ruatmei, kak paruat ruatmei pheybaanv piuna, phay thuap sini tuang mana, kai khou ngalanc guang dat pi kan khou, duh tangc rui howna kapu khou nzianmei padikna pak run pat the. Heikum twna mi tuang na mpouh maanmei tuang latgiam ta ni Parable of the Running Father sa e. Kapu rui nzianlangna kana tei pak run patna, nzianna pamna kabangc nunc khou sa kan e. Pheybaanv gaymei tei pheychuan tei la patna kakhou piulou tho. Kabaanc khou baanv run tirunlou tho. Phay thuap ti tuanglou tho twna sa kan e. Kumna kamei gaymei guay silouna tei dawluaina ngai khang, heikumna khum ngai rei pat kan the, khwang khwang siam siam ngaina lam thaumei ganv khou kana mpouh gandauhmeipu tei lau thang rui guang datmei kan khou mi khwan e chu kan e. Kumna gandauhmeipu tei kakai khou gut mu the. Kum khwan sini kapu ruina, Ana le, ana le, ngai cham de khou nang kaina theihmei khou rui na the, maan kanmei khou rui phu tow da the, sa kan e. Kana mpouh gandauhmei tuang lamchat hei, kheiliak hei akumh cho ti thei, ndemei tuang khou nai bam khou ni nuh e. Tabui zaeng khou rui, kapu ruina lungcham gang e. Kapu ruina kakhou naimei guay tii kan e. Kum khwan sini kapu ta nutna sa e. Akhang khatni arupmei nunc khang, seina sini ngai cham khang, party sw cham khang, ziulouna sini tiilou mak ge tiki, nang na mpouh maanna lauziumei thei, tabui sw maanna ta kanmei nunc khang, na mpouh mangsangmei lu le, tu cham zang chamna, karaeng kadangmei tuang tan tan ta kanmeipu khang ta nang ruina heikumna salou e twna kapu khou sa kan e. Kapu thu nzianmei rui padik tibi zaeng khou ruina, sei thu neihla cham di khou, sei thu neihla cham di khou. Mi tuang gaychamv khou ruina dinhmei twmei hei, aniu khang hei, ta kanmei thu ta kanmei the, ta kanmei tuang panty ta muhlou tho. Ganv khat ta latzan sw riu, ganv khat ta condemn sw riu. Tiki nzianmei le kuakloumei tei nai bam ti thei, aniu panty khou hei Ravguangc tuang pumgay zeigaymei, neihla zeigaymei phang puni. Mei tuang Lent ganv khou hei aniu confession ta suina ta khang karam dai. Tabui cho tiki, Apu le, nang ta khatni tingkauh ta, Ravguangc ta ai nkhuay the twna kana mpouh maan kanmeipu ta ruina sa kanmei tei kumna, aniu ni confession ta suina ta ni the. Easter tuang kaganv khou hei, Lent ganv khou hei, nthanmei tuang Sacrament of Reconciliation, Sacrament of Penance, confession hei laa suina laa lana, akhou ni kabah thaymei guang dat lana, Apu kai thangc ai ngalan dat ni the twna aniu lungning khou dinglou khou, kinglou bammei kaguay khou, Ravguangc ramzian padikna nai kandiu. Ravguangc tuang ramgay khatni lunglaimei tuang dam tei laatow gaymei sw di kandiu. Heikumna Ravguangc tuang zauzian hei dai e, kamei rui kuakloumei tei aniu laatow khang kage nai e. Kumna Pu Ravguangc ruina kana mpouh khou ramh kaguayna talou khang kumna, aniu khang ni nzianmei le kazauhna aniu tei hei kawna bam the. Ana mpouh alu nunc hei, sei hei ring dat the. Ana mpouh alu nunc hei maan kanmei khou rui phu tow dat the. Heikumna aniu sei hei ngai cham di khou, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.